Dans le petit village de Belle-Vallée vivaient deux amis très spéciaux, un chien nommé Barnabé et une chatte nommée Cléo. Barnabé était grand et maladroit, avec un cœur aussi grand que ses pattes. Cléo, elle, était petite et agile, avec des yeux qui voyaient tout. Chaque année, le village se préparait pour la fête de la soupe de la joie. Le plus important était la grande citrouille, qui serait transformée en une soupe délicieuse pour tous les habitants. Barnabé et Cléo aimaient la fête plus que tout. Mais le matin de la fête, une catastrophe. La grande citrouille avait disparu. Les villageois étaient paniqués. Barnabé, le nez au sol, et Cléo, perchés sur la clôture, décidèrent de mener l'enquête. « Regarde, Barnabé, une trace de boue » miaula Cléo. Barnabé suivit la trace, qui les mena jusqu'au marché. Le boulanger, Monsieur Dubois, était en train de préparer des pains. « Avez-vous vu la citrouille » demanda Barnabé. « Non, mais j'ai vu un écureuil avec une noix de pécan géante » répondit le boulanger en riant. La trace continuait vers le jardin du village. Là, ils trouvèrent Madame Léa, la jardinière, qui arrosait ses fleurs. « Avez-vous vu notre citrouille » demanda Cléo. « Non, mais j'ai vu une série de petites traces de roues dans l'herbe. »« Elles vont vers la vieille cabane à outils » répondit-elle. Barnabé et Cléo se précipitèrent vers la cabane. La porte était entr'ouverte. Ils poussèrent doucement. À l'intérieur, il n'y avait pas de citrouille, mais un tas de vieux outils et de toiles d'araignée. « Attends, Barnabé, regarde là-bas » s'écria Cléo. Elle avait repéré quelque chose de brillant derrière la cabane. C'était un petit miroir de poche, tombé d'une poche. Et à côté, une autre trace de boue. La trace les mena au bord de la rivière. La citrouille n'était pas là, mais sur une pierre, ils virent une plume de canard. Cléo regarda en l'air et vit un canard qui s'envolait. « Il a dû la voir. Regarde, il va vers la forêt » cria Cléo. Ils coururent vers la forêt. Et là, au milieu des arbres, ils la virent, la grande citrouille. Elle n'avait pas été volée, elle avait simplement roulé toute seule, glissant sur la pente douce, jusqu'à un petit creux caché. Barnabé et Cléo se regardèrent, soulagés et fiers. Ensemble, ils poussèrent la citrouille jusqu'au village. Les villageois les accueillirent avec des applaudissements. La fête de la soupe de la joie fut un grand succès, et tout le monde célébra la bravoure et l'amitié du chien et de la chatte qui avaient sauvé la fête.